Galati a lian 3 a neu 19 ah, thukham hong kipiak lai-in vantungmi hong kisawl sawn a, mihing ahi Mosi tungah hong kipia hi, ci hi. Tua dan lian mah in ah Sawltak a lian 7 a neu 53na ah zong, note in vantung mite tungtawna hong kipia thukham ngah napi-in na zui kei uh hi, ci-in a gen hi, ci hi. Sawltak a lian 7 a neu 53. Tua mah bangin ah, Hebru a lian 2 a neu 2na zong en lehang, bang hang hiam cih leh vantung mite tungtawna a kigen thute kipsak a, tua thute mang loin a palsat mi peuhmah a thu a kituakin dan thuaksak ahih leh, ci-in ah Pasian in dan a piakna hong gen hi. In tua mun thum, Galati a lian 3 a neu 19, Sawltak a lian 7 a neu 53 le Hebru a lian 2 a neu 2nate en lehang, thukham hong kipiak lai-in ah, vantung mite tungtawnin Mosi tungah hong kipia a, vantung mite tungtawn hong kipia cih kimu thei hi. Ahi zongin ah, hih tengah dotna ah pai kik lehang, Paikhiatna sungah Sinai mualah Pasian le Mosi sun 40 le zan 40 omkhawmin Pasian in thukham pia cih hong gen hi ci. Hih tengah Paikhiatna ah zong om kha thei in ci-in a diakdiakin ah, Thuhilhkikna lian 33na a neu 2na ah kimu thei hi. Tua Thuhilhkikna lian 33 a neu 2na ah bang kimu hiam cih leh Pasian in ah Mosi thukham pia hi ci-in ah hong gen hi. Tua hi leh hih tegel i etkhop ciangin khat mun khat ah lah Pasian in ah Mosi thukham pia ci, a dang mun thum khawng ah lah vantung mite tungtawna Mosi thukham kipia ci. Tua hi leh a koi hi zaw ding hiam cih dotna ahi hi. Hih pen i et ciangin ah, a thukham pia kibang lo Pasian maw vantung mite cih, tua dotna dan pian hi a, ahi zongin ah, a thunung thumate en lehang kitel lel hi. A diakdiakin, Thuhilhkikna lian 33 a neu 2 bang a banah en suksuak lehang, tua Pasian in ah Mosi tungah thukham pia ci, tua Pasian pen koi pana hong pai hiam cih leh, koi pan ahih kei leh koi bang tawh hong pai hiam cih leh, vantung mi 10,000 tampite tawh hong pai ci. Tua ciang vantung mi 10,000 tampite tawh hong pai in tua lak pana Pasian hong paukhia tua a na hi hi. Tua dan mah in ah, Jude a lian 1 ci ni, a lian 1 bek mah om in a neu 14na ah zong Pasian thukhen dinga hong pai ciangin ah vantung mi 10,000 tampite tawh hong pai, ahih kei leh vantung mi 10,000 tampite lak pana hong kilangkhia cih danin ah hong gen hi. Tua hi in a huamin en lehang hih pen bang na hi hiam cih leh thukham hong pia pen Pasian. Vantung mite tungtawna hong pia zong hi thei, ahih kei leh amah direct a hong hopih zong hi thei. Lai Siangtho sungah Pasian lah a kicih hun, tua ciangin ah angel of the Lord, Pasian vantung mi a cih hun zong lah om kawikawi hi. In koici dan lian hiam cih bel muhna tuamtuam om a, ahi zongin a siang sitset hi hi cih i kipsak theih lian zong om tuan lo hi. In i theih pen in bang hiam cih leh thukham hong kipia, Mosi tungtawn hong kipia, kua in hong pia, Pasian in hong pia, hong piak ciangin Pasian bek amah guak hong pai hi lo a, vantung mi 10,000te tawh hong pai in ah, tua vantung mite tawh hong pia, ahih kei leh vantung mite tungtawna tua pen hong luang, Pasian in vantung mite tungtawna hong pia in Mosi tungah hong pia hi cih tua a huamin kimu thei hi. Thuhilhkikna lian 33 a neu 2na en suksuak lehang vantung mi 10,000 tampi tak tawh hong pai, tua ciangin ah hong pia ci. Tua vantung mite tungtawna maw, ahih kei leh amah ngiat in hong pia maw, ahi hang hong pai in ah vantung mite tawh hong pai ahihna kimu thei hi cih tua, hih tengah kigen nuam hang. Tua hi in hih pen a kitukalh hi lo a, a piang khawm khat in ah, Pasian i piak gen ziau in khat in vantung mite tungtawn a kipia ci. Tungtawn cih ciang kua in pia, Pasian mah in pia. Hong pai lai-in Pasian amah a kia hong pai ziau hi lo in ah, vantung mi 10,000 tampi takte tawh hong pai a, tua ciang Mosi tungah a piak hi ci-in ah tua bang mu thei hang. Topa'n i tan ciat ding hong hisak ta hen.